Dyma swyddi lleol sydd ar gael yn yr ardal ar hyn o bryd. Yng Nghwmni Seren mae yna llwyth o swyddi gwahanol. Mae yna rhai llawn amser, rhan amser a relief, fel gweithwyr cefnogol yn ardal Bro Ffestiniog a dyffryn ar dydwy. Mae rai chi fod yn 18 ac efo trwyddau gyrru, ond dydy cymwystera ddim yn hanfodol mi gewch chi hyfforddiant i wneud y swydd. Os newch chi gysylltu efo Joan yn Seren ar 832 378. Swyddi eraill gennym ni ydy un yn Antur Stiniog, gweithiwr gweinyddiaeth a chyllid. Maen nhw'n gwahodd ceisiadau o wrth unigolion i gyfrannu at lwyddiant a gweledigaeth cyffroes sefenter gymunedol yn Antur Stiniog. Y swydd yw y gweithiwr gweinyddiaeth a chyllid, mae o'n 10 yr awr am 22 awr a hanner yr wythnos. Os ydych chi eisiau cysylltu efo Elin, 830 dim 82. A'r swydd ola am heddiw, Cwmni Bro Ffestiniog yn chwilio am brentis cymunedol. Does a ddim cyfyngiad oedran i weithio gyda nhw am flwyddyn rhwng Ionawr 2020 a 2021. Byddai'r prentis yn ei helpu nhw drwy gefnogi rhwydwaith o fentrau cymdeithasol yn Bro Ffestiniog, cefnogi mentra newydd, cyfathrebu a chyfranogi cymunedol. Cysylltwch efo Ceri 830 dim 82 a mae'r cyflog yn 17,750 am y flwyddyn. Diolch!